Биологи, географи, хими предмечӗсене вӗрентекенсен профессири ӑсталӑх, ӗҫри пултарулӑх шайне ӳстерес тӗллевпе республикӑра методика семинарӗ иртрӗ. Наци библиотекинче йӗркеленӗ тӗлпулӑва Чӑваш Енри шкулсенчен 70 ытла учитель ҫитрӗ. Пандемие пула регионти вӗрентекенсен пӗрле пуҫтарӑнса канашлама, аслӑ шкулсенче ӗҫтешӗсен доклачӗсене ӑша хывма май килмен. Пурнӑҫ вара пӗрмай аталанма, кӑсӑклине шыраса ӗҫ йӗркине ҫӗнетсех тӑма хистет. Ҫавӑнпа та семинар программине йӗркелекенсем те конференци пур енлӗн усӑллӑ та тухӑҫлӑ ирттӗр тесе тӑрӑшнӑ. Йывӑҫ каскасенчен хатӗрленӗ пуҫватмӑш тупсӑмӗсене пухӑннисем кӑсӑклансах шырарӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти вунтӑваттӑмӗш шкулта биологи вӗрентекен Евгений Синичкин йӗркеленӗ фотокурав та тӳрех куҫа илӗртет. Вӗренекенӗсемпе те хӑй тӗллӗн те ҫӗршыври ҫутҫанталӑк илемӗпе киленме тӗрлӗ ҫӗре ҫитет вӑл. Байкал кӳллин, тусен асамӗ унӑн фото ӗҫӗсенче упранса юлнӑ. Хамӑр тӑрӑхра хӑй ҫитсе килнӗ тӗлӗнмелле вырӑнсемпе те куравра паллаштарать. Ҫакӑнпа вӑл вӗрентекенсене те, ачасене те хамӑр республикӑрах ҫутҫанталӑк хӑйнеевӗрлӗхне, илемне асӑрхама хистет. Ҫакӑнта курса кайнӑ выставкӑсене пирӗн ачасене паллаштарас килет ӗнтӗ. Тата ҫӗнӗ-ҫӗнӗ мӗн куратпӑр ҫакӑнта ачасене паллаштарса ӗнтӗ вӗсене те тата малалла ҫакӑн пек вӗрентсе пырасшӑн. Елчӗк районӗнчи биологи учителӗсен пӗрлешӗвӗнчен ҫиччӗн килнӗ семинара. Ҫитӗнекен ӑру предметпа кӑсӑкланса кайса ача чухне тӗрлӗ тӗпчеве хутшӑннӑ. Ҫитӗнерехпе ку енӗпе ятарлӑ пӗлӳ илсе тӑван шкула учитель пулса таврӑннӑ тӗслӗхсем пурри те хавхалантарать вӗсене. Ҫавӑнпа ӗҫ программине ҫӗнӗлӗхсем кӗртме, пуянлатса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Уроксем тулашӗнче тен те эпир ирттеретпӗр. Мӗншӗн тесессӗн ак халь пирӗн февраль уйӑхӗнче кӑна вӑрман олимпиада иртсе карӗ. Унта та кашни ҫулах хутшӑнтаратпӑр ачасене эпир. Кунта ӗнтӗ практика енӗпе те, теори енӗпе те ачасем темиҫе енлӗ тупӑшаҫҫӗ. Тӗрлӗ-тӗрлӗ кабинетсене кӗреҫҫӗ. Кашни ҫулах ун пек олимпиадӑсене хутшӑнса пыратпӑр. Республика шайӗнче иртекен олимпиадӑсенче те хутшӑнса пыратпӑр эпир. Вӑрмар районӗнчи учительсем те вӗрентекенсен хӑйсен те пӗрмай вӗренмелле тенипе килӗшеҫҫӗ. Вӑрмарти вӑтам шкулта 34 ҫул ачасене биологипе ӑс паракан Надежда Кузьминан ӗҫ меслечӗ те кӑсӑклӑ. 20 ҫул ытла хӑй ертсе пыракан кружока ҫӳрекенсемпе вӑл республика тӑрӑх икӗ кунлӑх экскурсие те тухнӑ. Пирӗн шкулта, Урмарская шкулӗнче, пур кружок исследователи природы. Тепӗр учитель биологии Клавдия Анатольевна у ведет кружоки лесничества. И ибір питӗ туслӑ ӗҫлепӗр. И ибір экскурсисене ҫӳрепӗр, конференцинче хутшӑнапӑр. Семинарта тӗрлӗ ыйтупа тӑхӑр доклад вуларӗҫ. Шкул программинче экологи урокӗ ҫуккине кура ку енӗпе ачасен пӗлӗвӗ тивӗҫлӗ шайра пулманни те, сӑмахран, ҫивӗч ыйту. Хими, биологи, географи вӗрентекенӗсен ҫак ҫитменлӗхе саплаштарса пыма тивет. Ҫакнашкал семинарсем ку енӗпе пулӑшу кӳреҫҫӗ те. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров.